Değil mi? Uykusu nasıl bari? Oğlum Metin Bilge'ye bak ben hırlıyorum ama. Harbiden iyi bir ses geliyor ama kafayı çeviriyorum baktım uyuyor yanımda. Lan ya. Mia Mia da Kanka bir görüyor. şey diyeceğim ben ama ondan çok korkuyorum. Yani düşünsene öyle. O sınıf arasında. Metin öyle uyandı fark ediyorsun tamam mı?